Phung kaham jotono no haini hai lamsok piro ani ta kaisa kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe phung achiri bachaui ni mamui rok songbai akubai nai ready wngwi nai wngjak ang mono o hospital o thanani hinwi nai. Hospital o humio thanani hinwi miya je chwng chwrai nai pheda mosol tini bwsa hwnkhe bini bwkhla mane lumjak hai hwnkhe tei bokhorok tamo norom wngo khaksa dik bekereng kwrwi hai hwnkhe oboni bagwi phunuknani hinwi thango hwnwi khe ulo aste aste raknai hinwi sai rw hai phano ang khe kirio hwnkhe buma bo kirijago ta. Hwnkhe ang bagwi nailainani hwnkhe laktino kwrwi hwnkhe ma bo pailaiya. Ang bagwi ma nokni samung khai tei chwrai narwknai hinwi sao hwnkhe kebo kwrwi bai himni kharwi jak ang phano. Humio thangwi nai humio naijagwi taktisa hospital o phaijak kha bokhorok naijakna bagwi. Humio khe lummani bwtwraini nakha hospital o khe bini bokhorokni swngwi naigena hinwi phailaikha. O borok tongo. Takhai naijagwi phaikha bank bwskango rang karnani hinwi nai ko. Kubui bwsani bupha rang karna hinwi nai bank bwskango phaikha. Bithi rok painani rang kaglak hinwi nai rang karna. Hwnkhe yang khe kokoni bini amai he 10ta tamwi tongkha nogo thana mano nogo thana khe se ma bank o phainai ahai. Hwnkhe nogo thang direct oro ma laisina. Mononi nogo sokpaikha, nogo sokpainai tisa ready wngwi o chongkha naijak ready bolte tamo ri simi swlai nakha kuno phulya. Wngkha bai joyani soro thang phaigena himdi hinkhe ma obo nogo arma jeng tong bo beraina muchung phungkhai. Ang bagwi bono kisa berai rigana hinwi tak chwng thanglaina nai tonglaio. Mono sogwi sini yang lama soling debra khonwi nai. Odek jora sokpailaikha yang khai o scooty khe yang kai phaikha yang khe down hinwi nai tuliya kasana phuru thok paithanai se hinwi o kiptasa talangna soiliya. He mamano bandi he. Thani thajing khe rwkthar tong tiro scooty kana bagwi tabuk khe thanna yang tong tiro. Nokni ri no kan phaima kamo. Sela suka ri rok swlainani. Ta khachik de achomsa chopo sori kwlaiyano. Ang tikhon lage. Himmaya ang khai. Ta khachik de hinkai. Lada se mana su. Tamso simirik. Latha se tuima phaisi unu gera. Bai sori hai mera mai thangka. Phatwi wachen hamwi tongkha baini nari ekdom. Koilak rong phalkana roron phatwi. Thank you kai kha khanta. O joto jaga no kaiman bole oro oro. Hamwi phaikha bole. Phatwi bo langkha borok khakmai khasiya phatwi khe khakman na. Haja. Antini hani sao ma. Bedek wngkhe chatana. Bai pedi soro bo. Bongor ko tei kotor kotor hammani. Ombo iko bising bising kotor kotor tong bole. Iko sujara tana. Obo dam bo obo jon thaisa rok se wngkha norok. Narwk diya ko keji kaisa swk. Ai hai side. Ko ponchayat na. Yang twi him phailai chwrai rok. Abo par wngkha aboni ukologo khanchik. Bong nok hwnkhe. Kolomo huma satung kwrwi phano hop hop. Gangla achaikha. Bwswk kwlai achaikha na. Kiphil tonglaikha baisongroni. Kaisa samung nangwi phaimani, samung paikha. Hinkhe baino bo sori hamya naitwi phaina phaina hwnma hwnma phaiya. Ayang saka se kai phaio cycle. Ehe. Ani khe thangma kamo ta bo se kai phaio hwnkhe. Himlai sinai ta. Ajao, ajao, tata. Mama tata ri de. E mama tata ri de. Hajak. Tabo hacham kuchukma kainai khe di chong chong. Baisongro tokrang kolom dajak chwraino thwngdi hinwi ri rwmale waising yago silbai ni hai kolom kali. Yang bai yang bai. Buphani yago bo siljak. Takhai nogo sok pailainai, tukui paikha, bwsano hwnkhe tukurliya, sal hamya pura nokha kosom ekdom andar, current bo kwrwi, o kaisa fridge wngnai abo simi se, hinkhe bwsano khe tukurliya ta ang, sal hamya hinwi nai, bono ri kisi bai simi nai, sak hurwi nai, ri rok swlai ri ri rikha. Hinkhe chwngbo nogo sok paio, watwi wao tei thaisingo watwi wai tak sarikha, takha tei ba andar wngwi tongo tei watwi wanai ni hai ma tongo. Hinkhe ma song kai chwng sok paikhe no ongkhor thangkha bank o thangna hinwi nai rega dak da hap hinwi nai tokubura, tokubura ni buma bupha ma khai pura char jona suri laikha borok. Borok phaite phaite lernai current phai ri rikha pa thas wngkha. Hinkhe aswk din ni ri sujakya rokno bo tini khe ang ri suri bai khe haiphano lamjakya kho. Sal hamya phataro thangkha haino hai ma rwjao no, amo khe lamya wng tongkha. Hwnkhe tabuk tini tuition tongmani chwrai rok phaino phaiya semiya train bo lai tongkha keche keche khainai. Hinkhe ri tuition phwrwngma khe hwnkhe ri nok bisingo lamwi ri bainai motom motom khe comfort phulwi. Takhai ma songbo sok paikha, sok painai bong barenda o achuk lai tonglaikha chwng. Ma tamo se chwng khe. Jeram bwchwlwi bai thwnglaio hi. Jeram bwchwlwi baram hai. Omo chwng tabuk yogwi chalainai. Jeram. Ei, ko jeram buphang kotorma munmani ah jagani pura putum putum se kwlai. Rohori mama chalainai chwng. Ma khe yokna nai tongkha eko. Chwng khe yok bai khe chalainai. Jeram yogwi pai se chalai tonglaikha chwng eko. Pura badam hai. Thokmani. Na tokubra. Thokya da? Hey! Dipor jora o kisa thulai nai bachakha, bachakhaino tuition time wng thangkha, sokoi tongphai bai khe eko. Sunday, Monday hinwi thwnglai tonglai. Ani mama bo thwngna thang borai baksa eko nai. Achuk nakha bo. Bo thwngma nugwi. Hwnkhe tuition paina bai ma laisino. Tuition paikha tabuk khai. Tuition pai ma bai kok sai tonglaimani kaisa mikhumuni bung swnglai Facebook o nugwi. Ang a mikhumuni photo no rwi rwbai ani tabuk norok nainai bera mikhumuni tam hin kisa comment khai sabaidi. A mikhumuni bumung ang saimanwi nai ma mwnwi suka yang mano swngnaimani photo phunukgwi ma bo amtwi haino bung sao. Ma mwnwi suko. Bini am bai bamjago hinwi kap tir bobo. Thwngni mama eko bol thwngni bol eko bat bol. Bithaka bina bol bithaka. Ama, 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 ama. Ama, ani, ani. Biyang kwmajak bini kagoj tukura. Ama, ama. Habwi thaka. Wngkha tong si tong tei kari mali abo. Takhai chini nokni jotono thang paibaikha, tokuma songbo thang paikha, bai bo nogo thang paikha, hinkhe chwngbo mai chaui room o phailaikha. Mai chamani rok mamui songma rok phunuk manliya, mamui tongma ang tuition phwrwng tong phuru song paibaikha. Tamo song hinkhe pachok kwlwi, pachok kwlwi ta, pachok kwlwi songo, hinkhe tei mui borok hinkhe Wngkha thayung bwchwlwi gurok khaikha. Hinkhe mai chawi yakwi phaikha. Bwsa hwnkhe thukha. Bupha bo eko mwtwrwi thang tongkha. Bo kunu dino phano mwtwrwi thangna naikha hwnkhe chukio kwlai thuya. Ang hwnkhe mwtwrwi phai phano pura bisna rok thik khaibai kobai se thu. Mane khe twi rok khe thuini aram nangya ta. Bo khai ekdom kisa phano bini wngkorok saimanya jimidari rok. Jimidari hinya bono tamo hinsido. Mane sak sakno belai kheno wngkha ta careless ta nijino kisa phano dhyan rwya. Je jaga mwtwrwi phai aro hai khe mwtwrwi thangwi thwi tongnai jat. Mwtwrwi phaikhe ba thani jaga o tangwi oro bo thwi tong bo. Sosaya salsa ang super set no hai khe muthurwi tonwi rwo thamwi barjak rwo. Daily mang thuna phuru khe bono hai khe ma sosojao. Hinkhe khwna phungo khwna to Mongolbar Roth Jatra khwna Roth naina hinwi uansugwi tongo bahai wngno saimanya kho. Hinkhe sarigo Roth sona phuam bagwi phungo no khwna tuition pori paina hinwi tongo khwna phungni 7ta o, 7ta ni simi 9ta jora poriwi nai pori bai kheno chwng Roth Jatra o thanglainai mama no twlangwi Roth mela wngnai Dumasar o. Hinkhe tini bagwi aswk jora twino norok bahai ma tongjak khe comment khai sabaidi. Tai naitugwi like rwdi hinkhe subscribe khai kurok please subscribe khaidi. Jotono no hor kaham.